Tēnā koutou tamariki mā, ko Matua Whaitiri Poutawa tāku ingoa. Kia ora everyone, my name is Matua Whaitiri and today we're going to walk through the words and the actions for our haka Mate Korona. Karawhiua! Whakarongo ki taku kōrero tūpato. Mate korona e ki te ti, ki te ta, kua urua te huaketo nei i te whenua o Aotearoa. I te tau 2020, Poutū-te-rangi, ka rahuitia te Kāwana e i ngā kura, ngā mahi, ngā hui, ngā tūtaki, whakatū te rere ā-hapori o te mate korona e. Noho ki te kainga kia haumaru te noho. Horoia o ringaringa, tutirara, noho tawhiti tu kotahi e, aue, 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 hi. Kia ora.